Kĩlungu nĩ ndakĩtalĩ. Vaa nĩvo tũthĩnĩkĩaa mathĩna ma mwĩĩ, thĩna wa mũtambũko, ulcers, kwambatwa nĩ nthakame na mowau angĩ maingĩ. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Vingũa kĩsese kitũ kya Kyeni TV kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya wĩoo, ũkomane nake ndakĩtalĩ waku.